ครับผมพบกับเราทั้งสองคนอีกแล้วนะครับแล้วก็มาอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างในสัปดาห์นี้เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายเรื่องเลยทั้งการเที่ยวการอัปเดตเรื่องราวของโทรศัพท์มือถือรถก็มีเกมมีไหมเกมก็มีอย่างว่าข่าวแรกวันนี้นะครับผมเราไปถึงเรื่องราวที่เป็นประเด็นที่ผ่านมาในช่วงเดือนที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องราวของพระของไทยที่ค่อนข้างจะไฮโซหลายคนอาจจะคิดว่าพระเนี่ยจะต้องมีแต่วัดสมถะอะไรอย่างนี้ก็หญิงเท่าที่หญิงเคยเรียนสมัยมัธยมพระแค่ออกไปบิณฑบาตเนี่ยจะใส่รองเท้าแตะใส่รองเท้ายังไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาเหมือนแบบว่าถ้าเราใส่รองเท้าแล้วเหมือนเราสบายเท้าอะไรเงี้ยก็จะก้าวยาวอะไรเงี้ยพระนี่เขาจะต้องแบบว่าเวลาก้าวจะทำอะไรต้องมีสติแล้วค่อยๆทำก็เลยห้ามใส่รองเท้าแต่นี้นอกจากจะมีรองเท้าแล้วยังมีกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็ยังมีส่วนตัวถูกก็เยอะก็หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพไปแล้วใช่รู้แล้วว่าท่านไหนเราก็ไม่อยากจะไปตอกย้ำใช่แต่ว่าวันนี้เนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาก็ได้เห็นคลิปดังกล่าวเขาก็มองแล้วก็เกิดแบบว่าอยากทำบ้างเป็นคลิปล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือจริงๆของเราคลิปเดี๋ยวเรามีคลิปต้นฉบับให้ดูนะก็เป็นพระสงฆ์ที่มีข่าวแหละว่าอยู่บนเครื่องบินใส่แว่นอะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อด้วยคลิปล้อเลียนซึ่งต่างชาติเขาทำเป็น CG แต่เขาจะทำเยอะกว่านั้นคือนอกจากจะนั่งเครื่องบินใส่แว่นแล้วยังทำเป็นแบบว่าไปช้อปปิ้งมีหลุยอย่าเพิ่งบอกจ้ะเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะThai Buddhist monks big pimpin'. Like a G6? Well, if you want one, forget becoming a rapper. Pick up some mala beads, head over to Thailand, and become a monk instead. A recent YouTube video shows Thai monks big pimpin' in a private plane, rocking aviator sunglasses, some wireless headphones, and carrying an LV travel bag. In 2012, the Office of National Buddhism disciplined 300 monks for misconduct. For offenses ranging from drinking to having sex and extortion. The monk's temple has said it will explain, but only after the abbot from the video gets back from a religious tour to France. Wonder how that's going. Did these monks act inappropriately? Leave some comments. Follow us on Tumblr. เป็นยังไงบ้างไม่น่าประทับใจแต่ดูอิจฉานะดูแล้วพี่แบบพี่เห็นแล้วพี่อยากจะบวชเลยแต่แบบในฐานะที่เราก็เป็นคนนับถือศาสนาพุทธดูแล้วก็เศร้านะคนอื่นเขามองเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ทำออกมาซะแหมโหพระเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยพระดีก็มีนะครับผมนะไปต่อกันดีกว่าไหนๆก็พูดถึงหรูหราไฮโซแล้วเราก็เว่อร์กันไปเลยไฮโซไปเที่ยวแบบเว่อร์กันเลยแบบว่าหรูๆเลยใช่ไหมต้องประเทศไหนทวีปไหนที่คิดว่าถ้าไปแล้วฉันไฮโซต้องแบบสะพายหลุยฝั่งยุโรปไปยุโรปไปเวนิสกันดีไหมดีเวนิสอยู่ที่ประเทศอิตาลีเขาบอกว่าผู้ชายหล่อมากเป็นประเทศที่พี่อยากไปนะแต่พี่ไม่มีโอกาสสักทีเลยโอ้แต่มันไกลเขาบอกผู้ชายหล่อมากแล้วจะตัวเหม็นมากจริงเหรอเขาว่ากันอย่างนั้นก็ไม่เคยไปดมไงป้าพี่เคยไปโดนไป200,000โดนผู้ชายอิตาลีโดนฉกครับเพราะว่ายุโรปเนี่ยต้องระวังในเรื่องของเดินกระเป๋าต้องถือดีๆเพราะมิจฉาชีพเยอะคุณป้านี่โดนไปทั้งเงินทั้งพาสปอร์ตเลยโอ้ไม่น่าเชื่อผู้ชายอิตาลีทำอย่างนั้นเนาะนะจ้าไปเที่ยวกันดีกว่านะครับยังไงก็ไปดูสถาปัตยกรรมไปดูซิสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในอิตาลีนะครับอย่างเวนิสอะไรอย่างเงี้ยโด่งดังมากสวยงามมากนะครับหลายคนใฝ่ฝันอยากที่จะไปนะครับไปชมครับ
Renowned for its glitzy parties, luxury yachts, and tax-free benefits, Monaco is a truly unique and seductive place. Here, a leisurely drive through its tight, winding streets conjures images of Stirling Moss, Nigel Mansell, Michael Schumacher, and Jenson Button fighting to overtake in the Monaco Grand Prix. Remarkably, this tiny country is only 2 kilometers square, and yet every corner and every vantage point offers wonderful surprises. For example, looking east, you can see into France, with the beautiful Italian Riviera in the distance beyond. It's a fairy tale town, for it's here that Grace Kelly, after meeting Prince Rainier III while filming the Alfred Hitchcock classic To Catch a Thief, had a magical wedding and became Princess Grace of Monaco. This little jewel, landlocked by France and the warm Mediterranean Sea, is the perfect place for watching the rich and famous pose atop their luxurious floating palaces. It's a place for lazy strolls, outdoor snacks, and cold French beer. In this part of Europe, the summers are long and idyllic. The short winter season is mild, allowing for woolly jumpers by day rather than the thick, heavy coats needed in northern Europe. Monaco boasts some incredible hotels to service most needs, but there are very few at the top of the jet-set wish list. One that makes that grade is the Hotel Metropole, a palatial property that's steeped in history. The history of the hotel goes way back. As a matter of fact, the Hotel Metropole was the first palace hotel here in Monaco, and it was built originally in 1886, and then throughout the years lived many different lives. It was bought in 1986 by the Bustani family. After some time, they decided actually to close it down and completely refurbish it. The idea was to create something unique, something special that could compete among the very best in the world. That's how Jacques Garcia came into play as the interior designer. Jacques Garcia is a very world-renowned interior designer. That was the first step into this reinvention, I would call it, of the Hotel Metropole. Recognized by the illustrious hotel guide, the Kiwi Collection, this hotel is unique in its look and feel. Be prepared for the wow factor as soon as you walk in. You can have, the most beautiful product, which in a way is easy as long as you put money in, you have it. But it will serve absolutely to nothing if you don't have the right people that are there to make it unique. You can teach somebody if they're missing something, but the personal feel, the passion, the human warmth, that you cannot teach. Taking the straight at a far slower pace than Jenson Button or Lewis Hamilton, we arrive at the main harbor of Port Hercule, just a stone's throw away from the main shops and sites. But of course, everything is just a stone's throw away in Monaco. Or is it Monte Carlo? Monte Carlo is the southeast side. It's kind of the high-end area with all the chic shops and the casino, and it was named after Charles III. Monte Carlo, and Monaco is known, Monacoville, behind us where the palace is known as the Old Town, the old part of Monaco. Also known as Le Rocher, or the Rock, it is one of the 4 quarters of Monaco. There's great little streets up there with little shops, and the chocolate factory of Monaco, designer clothes shops, souvenirs, great restaurants. It's where the cathedral is, the Monaco Cathedral. Used to be St. Nicholas Church, where Princess Grace and Rainier were married, and now they're buried. Most of the princes from Monaco were buried there. Consecrated in 1875, it stands on the site of the first parish church of Monaco and is one of the many things to explore on the Rock. There's the museum up there, the Oceanographic Museum, that was founded by Prince Albert I.
A must-visit is the Princess Palace, home to the Grimaldi family, rulers of Monaco, a family of strong values, it seems. The princesses and the prince are very present in their country. They're very involved. The prince is is our ecological leader. I'd say number one in the world, probably. His sisters are very involved in the culture. Princess Stephanie has her Fight AIDS Association. They're just really down-to-earth people. It's just here you can run into them everywhere, very friendly and very accessible. There aren't many beaches, but the few that exist are picture perfect, with golden sand and crystal clear waters. Monaco is the second smallest principality in the world, second only to the Vatican. Because of its small size, the locals, or Monegasques, have been forced to build up and under in order to squeeze in their population of 33,000, making this the world's most densely populated principality. But then, of course, there is always Venice. Take a line through the north of Italy, from the west coast to the east, and arrive in a city that seems to float on water. Venice is instantly recognizable. It is, after all, one of the most photographed and painted cities on the planet. St. Mark's Campanile, Doge's Palace, Piazza San Marco are all household names. It is no wonder, too, that the image every child conjures of this wonder world on water is the gondola. Venice is built on an archipelago of 118 islands, cut through with 150 canals in a shallow lagoon. The islands on which the city is built are connected by about 400 bridges. The canals function as roads, where the main form of transport is by water. This makes Venice Europe's largest urban car-free area. Quite an achievement in today's reliance on the motor car. The beauty of the city is breathtaking. In the canals, the buildings, now tarnished brown with age, reflect the city's once vibrant past. To walk in this city, one must get lost to discover its richness. It's out of time and out of place, but always a delight to discover. This city is facing a man-made battle against nature. Heaven forbid it should ever sink, because the world would surely be a poorer place. These two lucky people are en route to Hotel Cipriani, reputedly one of the most exclusive hotels in the world. Based on the island of Giudecca, a 3-minute boat journey from San Marco, it's unashamedly expensive, offering the very best of Venetian hospitality. This classic hotel is now under the watchful eye of Maurizio Saccani, after his predecessor, Dr. Natale Rusconi, retired as the managing director in July 2007, after 30 years of distinguished service. We caught up with Dr. Rusconi as he reflected on why the hotel has become so successful with its guests. Well, this is kind of a club, you know. They like it because we are lucky in being able to keep always the same stuff. So we have still people who were here in the 60s. Staff makes quite a lot of difference, yes. But then, apart from that, even if they don't call Mr. Brown with his name,